Siwa ngandika. Inggih, né mangkin atur uningayang titiang. Dikalaning Ida Batara Siwa ngandika majeng ring Sang Hyang Kala. Yén kéto pinunas cening. Duh, né ta cening, cening Sang Hyang Kala pianak bapa. Yén kéto pinunasan ceningé arep katekaning bapa. Bapa nglugrahin I Déwa. Yén té buat keneh anak kabuka bapa cening, akedik sing jada nyén gumanti mialangin pangidikan I Déwa. Sakéwala antiang malu. Nah, sakéwala kéné, kéné nyén cening, cening Sang Hyang Kala. Sawiréh arin ceningé nu mapadéwékan alit, pang sida ngantosang anak kabuka I Déwa. Sawatara pitung tiban. Nah, buina sué pesan nyén bapa ngidih waneng tekéning cening, sing ja dolén tuah pitung warsa. Wiréh jani adin cening nu raria. Nah, cén nyén makada kéto pangidih bapané tekéning cening, sawiréh adin ceningé Rare Kumara nu mapadéwékan rare. Nyakup kara mangubaktia. Diwauné maneg pangandikan Ida Batara Siwa, ngraris nyakupang kara kalih Ida Sang Hyang Kala. Batara Kala mapamit. Nénten ja malih umatur Ida Sang Hyang Kala, ngraris rekida nglungsur mapamit. Ring Ida Batara Siwa. Maka pamekas wantah ja nglungsur mapamit majeng ring Ajin Idané Ida Batara Siwa. Linggih raris katuju. Ida Sang Hyang Kala wantah ja Ida matulak wali ring linggih Ida sané jati mula. Pangulun setrané kocap. wénten tios makalinggih Ida Batara Kala irika ring pangulun setrané. Manyantosin sangkar Ida Sang Hyang Siwa. Irika malinggih ring pangulun setrané, Ida Batara Kala nyantosang sengker ajin Idané Ida Batara Siwa. Caritayang Sang Hyang Siwa. Né mangkin lanturang titiang nyaritayang kawéntenan Ida Batara Siwa. Asektanya ring linggih. Di sajeroning Ida Batara Siwa mikayun-kayunin pinunas Ida Sang Hyang Kala. Mawasana nénten ja jenek-jenek linggih Idané. Oseh biah para pikayunan Ida. Toyan panoné nu rabian. Mapawiwit kalintang sedih pikayunan Ida Batara Siwa. Tan prasida Ida nahanang. Toyan panyuryanan Ida deres membah. Kayun Ida nerawang nrung. Mapawiwit di kalaning punika Ida Batara Siwa rumasa tanpa jiwa anggan Idané. Kang ring Sang Hyang Kumara. Wantah osek pikayunan Ida Batara Siwa, angen sayuwakti Ida ngayunin Ida Sang Rare Kumara. Manaduni nyujur linggih putran Ida. Mangdané prasida uning minakadi Sang Rare Kumara ngraris Ida Batara Siwa, ngamaranin putran Idané, Ida Sang Rare Kumara.